Bismillahirrahmanirrahim. Liridhoillah wa li syafaati rasulillah wal ijabati mas'ul wa la kulli niyatin sholih wa la ma'ana wa salafuna sholih. Tawassul ila hadrat Nabiyyina Syafi'ina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam arwahi abaihi wa ummatihi wa ikhwanihi min nabiyyin wal mursalin wa ali kulli wa ashabi kulli wa tabi'in lahum bi ihsan yaumiddin. Thumma ila arwahi ahmad arba'al mustahidin wal muqallidin fid din wal ulama'il amilin والشهداء والصالحين والأولياء أينما كانوا من مشارق الأرض المغارب بري حسن قطبنا الشمس القادر الجيلاني ثم إلى روح أبائنا وأمتنا وأساتذتنا وجدتنا وجميع مشايخنا ونوصل إلى Mbah Abdul Karim Simbah Marzuki Dalam Simbah Marsalih Simbah Marzuki ثم إلى روح مؤسس جمعية Nahdlatul Ulama Syekh Hasyim Asy'ari Tamaila Jami'a A'dha'il Nahdlatul Ulama lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tamaila mu'allifil kitab Maqasidus Sultan Ulama Izzuddin bin Abdussalam lahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbi firli ولوالدي ولجميع المسلمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله ونفعنا الله بعلومه وبركاته في الدارين آمين. Al-fasu utawi fasol al-arrabi'u kang kaping 4 iku fima tetep ing dalem mertelaake perkara yujtanabu kang den doi apa ma fihi ing dalem saum. Wahya utawi ma yujtanabu iku anwaon pirang-pirang werna. Ahaduha utawi kaping sijine anwa iku alwisalu nyambung poso. Kala wis dawuh sapa Abu Hurairah radhiyallahu anhu Rupane dawuh naha ngelarang sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil wisoli saking nyambung poso. Faqala nuli ngucap sapa rajulun wong lanang minal muslimina saking kaum muslimin. Fa innaka monggo sak temene tuan ya Rasulullah Rasulullah iku tuwasilu nyambung poso sinten tuan. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh wa ayyukum mithli wa ayyukum utawi endi-endine sira iku mithli madani ingsun ini sak temene ingsun iku abitu sewengi-wengi ingsun iku yut imuni aweh mangan ing ingsun sapa Rabbi pangeran ingsun wa yasqini lan aweh ngombe sapa Rabbi ing ingsun. Falamma abau monggo ing dalem semangsane nolak sapa rajul wa mamaahu an ayyantahu ing yen to mareni sapa rajul wa mamaahu anil wisali saking nepung poso wa sala monggo nepung sapa nabi bihim kelawan rajul wa mamaahu yaman ing dalem suwiji dina summa yaman nuli ing dalem dina kang weneh. Semara nuli ningali sapa nabi waman ma'ahu al-hilala ing hilal. Faqala
nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi dawuh lau ta'akhkhara al-hilalu lazidtukum, lau ta'akhkhara lamun dadi keri apa al-hilalu hilal lazidtukum mongko yekti nambahi sira kabeh. Kal munakili hale madani wong kang ngapokake lahum maring rajul waman ma'ahu hina abau ing dalem nalikane nolak sapa rajul waman ma'ahu nolak ayyan tahu ing yen to mareni sapa rajul waman ma'ahu. Wa inna manaha lan angin pestine nyegah sapa nabi anil wisoli saking wisol saking nepung poso nyambung poso lima krana perkara fihi kang tetep ing dalem wisol min id'afil quwa nyatane ngapesake pira-pira kekuatan wa idmaril ajsadilan ngerusakake pira-pira awak min ghairi ibadatin saking tanpa ibadah. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian fasal yang keempat ini menjelaskan, menerangkan mengenai tentang apa yang harus dijauhi pada saat kita melaksanakan puasa. Hal-hal yang harus kita jauhi pada saat kita melaksanakan puasa. Ada beberapa hal yang harus diperhatikan, yang harus dijauhi, yaitu yang pertama adalah al-wisol. Wisol itu wa hakikatul wisol huwa ayyasila sauma yaumin bisaumi yaumin akhara min ghairi aklin au syurbin bainahuma. Wisol itu adalah menyambung puasa satu hari dengan hari berikutnya tanpa disertai makan ataupun minum di antara dua puasa tersebut, 2 hari tersebut. Misalkan hari Senin puasa, hari Selasa puasa. Nah, di antara Senin dan Selasa, yaitu malamnya itu tidak makan sama sekali, itu dinamakan wisol. Dan wisol seperti ini itu dilarang oleh Kanjeng Nabi Muhammad SAW karena pada dasarnya wisol ataupun menyambung puasa tanpa adanya membatalkan puasa hari sebelumnya itu dihukumi tidak boleh, dikarenakan bisa menyebabkan membuat tubuh kita semakin lemah, id'afil quwa, menyebabkan kekuatan akan semakin lemah, dan juga bisa merusak badan, yang mana hal ini itu tidak dianggap sebagai ibadah. Maksudnya ketika kita wisol, ketika kita mencegah makan di antara 2 hari yang kita laksanakan ini untuk berpuasa, itu tidak ada nilai ibadahnya sama sekali. Maka anjuran syariat, tata cara yang sudah diajarkan oleh syariat kita itu ketika sudah sampai waktu maghrib itu kita malah dianjurkan, dituntun, diberi aturan supaya kita itu untuk segera menyegerakan puasa, menyegerakan berbuka puasa. Tujuannya tidak lain adalah supaya badan kita itu bisa segar kembali, bisa bugar kembali, dan ketika kita sudah makan, sudah membatalkan puasa, berbuka puasa, itu malah sudah dianggap sebagai ibadah. Sedangkan andai kata kok tidak
tidak kita batalkan, tidak makan di antara 2 hari ini, itu tidak ada nilai ibadahnya sama sekali dan bahkan bisa membuat tubuh kita semakin lemah. Wa ammar rasul anapun utawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ing kana senajan ana apa akluhu dahare Rasul wa syurbuhu lan ngunjuke Rasul inda rabbih ing dalem sandinge pengirane Rasul iku hakikatan sejati iku fa innahu mongko sak temene Rasul iku lam yuwasil ora nyambung poso sapa Rasul wa in ubira lan lamun den gawe nembungake apa bil akli kelawan mangan wasyurbilan ngombe an kuwatil unsi saking kekuatane aring billahi kelawan Allah wasururi lan bungah bikurbi ing dalem pareke Allah. Faqat koma monggo temen-temen jumenengi apa dalika mengkono-mengkono al unsu billah maqamal akli ing dalem panggonane mangan wasyurbilan panggonane ngombe fi in asyi kuwahu ing dalem nangekake kekuatane Nabi balhuwa balik utawi dalik iku ablahu luweh temen oleh nangekake minato ami tinimbang panganan wasyarabi lan ombenan. Waqat sumtu lan temen-temen ngeker ingsun an ladzati dahri saking pira-pira keenane mangsa ingsun kuliha yang sekabehane dahri wa yaumul liqakum utawi dinane tetemu ing sira kabeh zaka ing dalem mengkono-mengkono akhirat iku fitrus yami bukane oleh ngeker ingsun. Walaqad wajadtu lan yekti temen-temen nemu ingsun ladadatan ing rasa enak laka kang kedue sira fil hasya ing dalem isine weteng laisat kang ora ana apa ladadah iku limak kulin kedue panganan wala masyrubin lan ora kedue ombenan. Asani utawi kang kaping pindho iku al-qiblatu ngambung. Qalat wis dawuh sapa Aisyah radhiyallahu anha Dewi Aisyah rupane dawuh kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yuqabbilu ngambung sapa ar-rasul wa wa hali utawi ar-rasul iku shaimun wong kang poso. Wa yabashiru lan wa yubashiru lan tetemu kulit wa yubashiru wa huwa hale utawi ar-rasul iku shaimun wong kang poso. Walakinahu tetapine rasul iku amlakukum luweh ngempet-ngempete sira kabeh liir bihi maring hajate utawa syahwate rasul. Haman mongko utawi sabane wong iukana ana sapa man iku syekhon wong tuwa yak manu kang ngrasa aman sapa man ala nafsi ing atase awak dhewe man min tahriki syahwati saking oleh ngobah-ngobahake syahwat wa ifsadi shaumi lan ngerusak poso fala ba'sa monggo ora ana bahaya iku maujud. Wa ing kana lan lamun ana apa sapa man iku saban wong enom layak manu kang ora sentosa sapa man kan ora aman sapa man min dalika saking tahriki syahwat ya kurihat monggo den makruhake apa al-qiblah lau ketuwe man
lima krana perkara fiha ing dalem kulbah minta ridil ibadati saking mintaake ibadah lil ifsadi maring den rusak wal mukhatarati lan bahayake biha kelawan ibadah. Kemudian adab atau perkara yang perlu kita jauhi pada saat kita berpuasa itu adalah kublah atau mencium istrinya. Kublah, mencium. Hal ini itu perlu dijauhi karena andai kata orang ini yang kublah, yang mencium ini adalah orang yang masih muda, pasangan muda misalkan, yang mana ketika mencium ini bisa menggoyahkan syahwatnya, bisa menggoyahkan nafsunya, maka mencium ini bagi orang muda, orang yang masih muda, pasangan muda, itu nanti hukumnya adalah makruh. Dikarenakan dengan kublah, dengan mencium itu nanti dikhawatirkan bisa merembet pada hal-hal yang bisa menyebabkan ibadah puasa itu bisa rusak. Dengan mencium nanti bisa merembet ke yang selanjutnya, itu maksudnya. Itu kalau orang muda. Sedangkan kalau orang itu sudah tua misalkan, sudah kakek-kakek, mencium istrinya, itu andai kata orang tua ini kok sudah merasa aman ketika mencium istrinya yang sudah ya sama-sama kakeknya, sudah sama-sama tuanya, mencium tidak ada syahwat yang tergerak, tidak ada nafsu yang tergerak, dan juga nanti tetap aman, tidak ada tindakan selanjutnya, maka bagi orang tua hukumnya la ba'sa, tidak ada bahaya. Sedangkan riwayat Kanjeng Nabi yang diriwayatkan oleh Sayyidah Aisyah, bahwasanya Nabi itu orang yang sedang dalam kondisi berpuasa. Kemudian Nabi itu juga kublah. Tapi perlu diingat, walakinnahu amlakukum liirbihi. Tapi perlu diketahui bahwasanya Nabi itu walaupun kublah terhadap istrinya, tapi beliau itu adalah orang yang paling kuat, orang yang paling mampu untuk menahan dan juga mengontrol nafsu syahwatnya. Sedangkan kita untuk orang yang biasa, untuk antisipasi biar puasa kita itu tetap jalan, tetap sah dan juga tidak rusak, maka sebaiknya kita tidak perlu kublah istrinya, tidak perlu mencium istrinya selama pada masa waktu siang hari, pada waktu melaksanakan puasa, agar puasanya tetap sah. Asalis utawi kang kaping 3 iku al hijamatu canthuk soha sah apa anna Rasulullah satemene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ihtajama canthuk sapa Kanjeng Nabi wa wahai utawi Nabi iku shaimun wong kang poso. Wasuila lan den takoni sapa Anasun sahabat Anas, akuntum ana toh ana sira kabeh iku takrahuna sengit tuan al hijamata ing canthuk li shaimi keduwe shaim. Kala dawuh sapa sahabat Anas, la ora sengit illa min ajil dhfi angin krana arai apes. Faman al-afadhu, faman monggo utawi sapane wong iku al-afadhu ngampesake ing man apa al-hijamatu canthuk ya kuriha mongko den makruhake apa al-hijamah lahu keduwe man. Id la ya'manu krana ora aman sapa man fitri saking mokel au min thiqal ibadati utawa saking abote ibadah ale ing atase man fayata barramu monggo bosen sapa man biya kelawan ibadah fayakrahu monggo sengit sapa man ibadat Allah ing
ibadah ing Allah. Kemudian hal yang perlu kita jauhi pada saat kita berpuasa itu adalah hijamah atau canduk bekam. Itu sebaiknya kita jauhi. Walaupun Kanjeng Nabi itu pada saat puasa, saat melaksanakan puasa, Nabi pun pernah canduk. Jadi pas wayah siang-siang, wayah awan-awan, Nabi itu berpuasa, beliaunya ini canduk. Tapi dijelaskan lagi kenapa kita perlu tidak melakukan canduk, tidak melakukan bekam pada saat kita berpuasa. Dijawab oleh sahabat Anas, bukan karena benci hijamah, bukan karena benci bekam, itu bukan, melainkan karena untuk antisipasi supaya badan kita itu pada saat puasa itu tetap kuat. Karena ketika kita itu bekam atau canduk, maka akan banyak darah yang keluar yang menyebabkan kekuatan ataupun daya tahan tubuh kita itu akan menurun. Maka ketika orang itu pada saat melaksanakan hijamah, biasanya itu sudah hijamah, sudah bekam, kok setelah bekam itu merasa lemas, maka pada saat berpuasa kok bekam atau canduk, maka dihukumi makruh. Karena dikhawatirkan ketika dia itu nanti lemas, daya tahan tubuhnya menurun padahal dia posisinya puasa, maka puasanya itu tidak aman, bahkan bisa batal. Nah, andai kata itu nanti tetap dipaksakan canduk atau hijamah, maka orang itu akan lemas dan dia itu nanti akan berat untuk melaksanakan ibadah, yang mana ketika sudah dalam posisi seperti itu, sudah malas melaksanakan ibadah, maka lama-lama dia itu akan menjauh dari melaksanakan ibadah taat. Padahal hakikatnya itu pada saat puasa kan kita sudah ibadah, sedang melaksanakan ibadah, maka pada saat itu kok kita malah melaksanakan bekam ataupun canduk yang bisa mengakibatkan ibadah puasa kita semakin melemah, maka canduknya kita tunda dulu di waktu malam ataupun di lain hari selain pada hari berpuasa. Itu lebih amannya. Ar-rabi'u utawi kang kaping 4 iku al-kuhlu celaan. Karena ana sapa Anasun, sahabat Anas iku yak tahilu celaan sapa Anas, bahwa hal utawi Anas iku saimun wong kang poso. Waqalan dawuh sapa al-A'masyu, Imam A'mas, depane dawuh, ma ra'aitu, ora ningali ingsun ahadan ing wong suwiji min ashabina kang tetep saking pira-pira kanca kita, ora ningali yakrahu ingkang sengit sapa ahad al-kuhla ing celaan lisoimi keduwe wong kang poso. Wa kana lan ana sapa Ibrahim, Imam Ibrahim iku yurakhisu murahake sapa Ibrahim ayyak tahila ing to celaan sapa as-shaim wong shaim bisabri kelawan celak sobir. Fala farqa monggo ora ana beda iku maujud bainal kuhli ing dalem antarane celak al-hadi kang landhep alladzi kang yang fudhu kang tembus apa alladzi ilal hulqumi maring gorokan, wa baina ghailan ing dalem antarane liyane al-kuhlu al-had wal aula utawi kang luwih utama iku istinabuhu ngedoi iktihal khurujan krana metu an khilafil ulama saking sulayane ulama. Kemudian perkara yang sebaiknya kita itu tinggalkan, kita jauhi pada saat berpuasa itu adalah celaan ataupun bercelak.
Seperti yang juga dilakukan oleh sahabat Anas. Sahabat Anas itu berpuasa, kemudian beliau itu melakukan mencelai mripatnya, mencelai mata beliau, dicelai pada saat berpuasa beliau juga melakukan bercelak. Tapi dikatakan lagi bahwasanya ada sahabat yang lain, imam yang lain mengatakan ulama lain mengatakan bahwasanya kita itu pada saat berpuasa itu tidak perlu untuk melaksanakan celaan, tidak perlu bercelaan, walaupun pada dasarnya ketika celak itu kita gunakan itu tidak akan masuk, tidak termasuk perkara yang bisa menembus pada bolongan. Karena pada saat berpuasa itu kita tidak boleh memasukkan sesuatu pada lubang-lubang yang berada dalam tubuh kita. Lah, ada sebagian yang mengatakan bahwasanya bahwa bercelak itu tidak diperkenankan karena khawatir celaknya itu masuk. Lah, karena terdapat perkhilafan ulama, ada yang mengatakan celaan itu boleh di saat berpuasa, ada yang mengatakan tidak, maka kita lebih baik tidak bercelaan saja untuk menghindari perbedaan ulama. Seperti kita itu hal ini sama hanya seperti pada saat kita itu niat sholat misalkan. Ya, misalkan kita niat sholatnya usolli fardhal maghrib makmuman lillahi ta'ala, usolli fardhal maghrib lillahi ta'ala, itu kan sudah cukup. Nah, ada juga yang ulama mengatakan bahwasanya harus lengkap usolli fardhal maghribi salasa rakaati mustaqbil kiblati ada makmuman lillahi ta'ala. Itu ada juga yang seperti itu lah. Untuk antisipasi yang ada yang cukup sampai usolli fardhal maghrib makmuman lillahi ta'ala cukup, ada yang mengatakan usolli fardhal maghribi harus seperti ini, harus lengkap. Maka untuk mengantisipasi, untuk menghindari terjadinya perkhilafan ulama, maka kita ambil yang lebih panjang saja. Sama hanya dengan ini, ada yang mengatakan bercelak pada saat puasa itu boleh, ada yang mengatakan tidak. Maka yang lebih aman untuk kita pilih itu adalah lebih baik kita itu tidak usah bercelak pada saat berpuasa. Al-khamisu utawi kang kaping 5 iku al istingsaku ngesep banyu marang irung fil wudu ing dalem tingkah wudu. Kala wis dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lil laki tibni Sobrah maring sahabat Lakit bin Sobrah, asbil nyempurnakno sira al wudu'a ing wudu, wa khallil lan nyela-nyelanono sira bainal asabi ing dalem antarane pira-pira driji, wa bali lan bangetno sira fil istinsaki ing dalem ngisep banyu marang irung, illa antakuna kejaba yen ta ana sapa sira iku iman wong kang poso. Fanaha mongko nyegah sapa Rasul anil mubalaghati saking bangetake istinsak 5 krana perkara fidalika ing dalam mengkono-mengkono al mubalagh fil istinsak minal mukhatarati saking bahayaake bil ibadati kelawan ibadah wa ta'ridihi lan mentokake ibadah lil ifsadi maring rusak. Kemudian perkara yang kelima yang hendaknya kita jauhi pada saat berpuasa itu adalah kita tidak perlu istinsak atau menghirup air pada hidung. Seperti yang disabdakan oleh Kanjeng Nabi, asbih al wudu, sempurnakanlah wudu. Kemudian sela-selailah di antara dua driji pada saat wudu, dan juga baligh fil istinsaki, dan juga sungguh-sungguhlah di dalam melaksanakan
istinsak kecuali pada saat kita berpuasa. Tujuannya apa? Tujuannya biar antisipasi tidak ada air yang masuk pada tenggorokan kita, supaya puasa kita itu tetap sah, tetap aman, dan juga bisa diterima oleh Allah. Maka perkara-perkara yang sebaiknya kita jauhi, hendaklah kita jauhi supaya kita itu tidak tidak ceroboh, Pak. Andai kata berinstinsak juga boleh, tapi sewajarnya saja, tidak usah nemen-nemen. Kita itu juga seperti hanya tadi hijamah. Andai kata kita itu hijamah itu mampu, ya tidak apa-apa, tapi dikhawatirkan delalai ternyata pas pada saat kita hijamah itu bisa menyebabkan tubuh kita melemah, daya tahan tubuh kita berkurang, maka nanti ibadah puasa yang sifatnya wajib itu nanti malah akan gugur, akan rusak disebabkan sesuatu yang sifatnya sunnah. Maka dari itu hendaknya kita memperhatikan hal-hal yang perlu kita jauhi. Al-fasu al-khamisu fil timasi lailatul qadar wa alam biswab. Al-Fatihah.